آمنوا كونوا أنصار الله. Акхар ма йоах вайга даиман ди. Укхаза Ибн Тайми вечахьа, из Ибн Тайми хьо мел веча хана лазар доагӀа царна. Ибн Тайми мишта оал къонахчо хӀама? ХӀа? Вообще ден тӀалибул-Ӏилм вий? Бахьис. Со ден фунех де Ӏалам саг ва со яхар, Ӏилма Ӏомадеш вола саг ва со яхар, никогда в жизни хургвац хьона Ӏалам нахах Ӏоттараш еш, тем более хьалха дӀабахачарех. Хьо цар заман хиннавац. Монголашца царна духьал этта ден, гӀазота нах тӀа а бехаш ди. Деррига уммат кӀалдиса, эггара вай уммат хӀалакхинча хана, Даьла моастагӀашта духьал ди, ше араваьнна гӀазот де. Ше мел йоаккхаш йола ха ден чувехкаш. Ше е ден Ӏилма бахьанца, ше оалаш дола ден бакъдола хӀама бахьанца, набахта яьккха. Ше мел яьккха йолаш йола ха ден набахта ше из Ӏилма язде. Кхетий хьона? Иштта Даьла наькъа тӀа дӀакхелха волаш вола къонах. ТӀаккха бакъдар алалахьа, тӀаккха хьо санна, со санна къонах хургвар хьона Ибн Таймия, нагахьа санна тахан дӀахьажал хьо, хьай безам бале Саудовски Араве хьажа, хьай безам бале ахӀлу тасаввуф болчарна юкъе хьажа, хьай хьашт дале ахӀлу сунна болчарна юкъе хьажа, хьай хьашт дале Мисре хьажа, хьай хьашт дале МагӀрибе хьажа, Хьиджазе хьажа, мичча хьажа. Цхьа мохк укх лаьтта, доккхача лаьтта цхьа мохк, нагахьа санна «قال شيخ الإسلام ابن تيمية» яхаш телевизора чу аьнна, минбарашта тӀа аьнна, дурусашкахьа аьнна, хьехача метте аьнна, маӀахӀидашкахьа аьнна, жамиӀаташкахьа аьнна, университеташкахьа. Цхьана метте «قال ابن تيمية», Ибн Таймийас аьлар яхаш, наха из къамаьл дувцаш цхьа, хьона укх лаьтта из ца дувцаш моттиг корайоагӀий? ТӀаккха дийхьа аз яхар кепиг мах бац хьона. Хьа цӀи цхьанне укх дунен тӀа ювцаргьяц хьо волча. Къонах вац аьннарг. Ӏалам наха дика хабаргаш дувцаш. Из ха ма дезаре наха ден. Боккхача Ӏалам наха, тхьовра хьалха хинна болаш болча Ӏалам наха, Ӏалам наха дулх дохьаш долаш да. ТӀа ма кховдалахь. Цар сий доаде венар, валлахӀи, Дала сий ма доадергда. ВаллахӀи, цар мах лохбе венар ден, Дала цунна сий доадергда ма укх дунен тӀа. Доадаьд цунна яха сий.